Tagragsak tayo, tatayo amin nga umili, hintay amin idiri. Di aya ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili. Daytoy ti aldaw, nga inaramid di Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kami. Aldrin ken Cherry. Makikaisa ti iglesia itiragsakyo ken ipaay na tinabara apan ang sarabo kada kayo. Agraman dagiti pamilyayo ken gagayemyo. Itanga aldaw iti imatang ti Dios nga Ama tayo. Sangalin nyo titong palbiag apan naglantip. Sapay kumata ti Diyos, ipangag na kayo iti daytoy naragsak nga aldaw. Ipaay na kuma titulong na kada kayo ket salakniban na kayo. Patgan na dagiti tarigagayyo, kendenggen na dagiti karkararagyo. Siyang kamay sa ating nga rod ng mga idaydayaw iti Diyos, babaan ti panangibunan nagtayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy nagakapya, kadagiti tatawan na imbag ti pananak nakemda, ibunan nagakaitanok naka magrugma banda ka daya wenda ka nagyaman kamken ka kapuiti na indaklan dayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, na ilangitan ngari, Dios Ama, aman nakabali namin, et sika, Apo mia, Jesu Cristo, o gugong nga natin Diyos Apo, Cordero ti Diyos, kinanan ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika amang ikan, kadagiti basbas ti lubong, asyan na kami. Sika amang ikan, kadagiti basbas ti lubong, awaten kadaytoy araraw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama. Kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tayo siksikan.
kinasantuan, siksika di ako siksikay di kangatwan, ititimpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos sa Ama. Amen. Kumararag tayo. Manangaasi a Diyos, idi pinarasam ti tao, kinayat mo at ilalaki, ken ti asawa na, agbalinda amay maysa, pagkaysaam kad, daaldren ken cherry, iti sidong ti singgalot tinalagda nga ayan ayat, ket pagbungaim ida, tapno babaen ti panagbiagda, paniknikanda ti ayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Tobias. Idi isudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias, ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka, patgek nga asawa. Agkararag ta iti Apo ti panangaasin na, ket ilisin na ta iti peggad. Bimangon ni Sara ket nagkararag da, iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, maikari may tanok ka. Madaydayaw kumatinagan mo iti agnanayon nga wan inggana. Iti imatang ti amin na paraswam iti langit ken ditoy daga. Pinaraswam ni Adan ket ingted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaaya katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puli ti tao kadakwada. Takinunam, sana nasayat iti lalaki nga isuna. Mga ramida kiti kadwa na akaarngina. Apo, pinilik ni Sara, gapu iti natakne nga panggep. Sana gapu iti derrep. Kasya na kami kuma, ket ipalubos mo nga agbiag kami, aging gana iti kinalakay kinkinabakit mi. Sangsang kamaysa kinunana. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Yaman to. Ti kaasi ti Apo, penwen natoy daga. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, wen naragsak dagiti pinili na ngagpaay ken kuana. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana, wen salwadan na dagiti agtalek iti agbalbaliw nga ayat na. Isaad tayo iti Apo, tinamnama tayo. Isu ti mang tulong kin mang salaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana. Agtalek tayo iti nasantuan anagan na. O Apo, ada kumakada kami ti dagbalbaliw nga ayat mo. Kasi ti kaadda tinamnama mi ken ka. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosias. Daytoy dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarud, ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinnakawan kayo no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinnakawan kayo akas iti panang pakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin inayon yo ti ayat ama magsinggalot anaan-anay iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo ti agturay kuma kadagiti puso yo. Tadaytoy tinangawisan ti Dios kada kayo iti maymaysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti puso yo ti mensahe ni Kristo iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken espirituan akan kanta. Anapno ti puso yo iti panagyaman iti Dios. Ngarud,
Amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitet tuken ka. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria, timipay ken ka ako. Immasideg ken kuana ti sumagmamano a pariseyo tapno suuten da babaan ti panagsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na iti uray anya agapo. Simmong bat ni Jesus, diyo ka dinabasa da iti apasit tinasantuan asurat. Idi punganay tinamarswa inaramid na ida a lalaki ken babae. Kinunana pay, daytoy ti gapuna a panawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana, ket makitipon to iti asawa na, ket agbalindanton a maymaysa. Isot gapuna asandan adwa no di ket maymaysadan abagi, ngarod saan a pagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, Kristo. Aldrin ken Cherry. Adda kayo tatta, amuyo ti panagasawa, kasla tulong, nasagraduan, tulong metlaeng, ti panang parswa ti Diyos dito'y lubong. Idi pinarswanan ti lubong, idinisign na ti tao, nga agasawa, aganak, tagtuloy ti panang parswa, kaslamot kadagiti animalis tayo. Agtuloy ti panang parswa na babaen met ti panaganak da. Dagiti mula agtubo da, agtuloy ti panang parswa, babaen ti panagtubo da, nya panagbunga da. Kati panagasawa, nayon ti design ti lubong tapno agtultuloy met laeng ma-maintinar ti panang parswa ti Dios iti lubong. Isugurod nga nasagraduan, gagasawa, aganak, paadwan nyo ti anak yo kunana, ta sakupen dan to ti entero alubong. Tigas lamon lano dahil tayo agmulmula tayo. Amom ti agmula, agmula Aldrin. Haan? Nya ti amom nga imula, masitas. Ay ha. Di mo't no daduma ka, daday ti bin-i tayo niya. Amoy ti agbin-i. Bagay dagiti tagaigid ti baybay ka haan nga bin-iti amuda bugi tapno agtuloy DJ panagadot ikan nga bin-i ta bugi ta mangalap nga rod nya kadi bin-i no daduma uray nasaya at ti paggapuan na intunukwan adda epes wenno na saan nga nasaya at nga tumanor nya. Baling nga epes wano rinoker, wano binalintong agngatan ano kamote, haan nga nasayaat, tito manor. Kada kayo napili kayo umot nga bin-iti panagasawa. Nya? Manada iti panagasawa, yung may sa kayo umot nga bin-i. Tapno tumanor tinasayat a tao, kati maipaigunam-gunam tayo, aka hamot kumaanga, anya na gana, inigus mo dahi ipairaryo nga bungahan, mawatan nyo di kayat nga sauan. May kayo, awatin nyo ti sakramento ti panagasawa, pasantun nyo dahi ti panagkadwayo, diyak mga ekspektarin akin, diyak magkayat nga, ti iraryo nga klasin to ti pamilya, kalpasan dahi ito'y ka rinoker nga dahi isumot ti problema, kamkamaten ti kapitan, ilimlimangan na tanod, agtatakaw ti sandya, tagadili ba dahi agtatakaw ti sandya dahi mambughaan. Haan ang mga kasjay. Kaya na nga sa uwan, imay kay ditoy,
Ta umayo pasantun dagiti panagdinya yo nasagraduan tinamnamaan dagiti naganak yo dagiti ninong-ninang yo tigigimong agraman siyak ti rumwar iti pamilya yo ket maysa nga pagwadan niya pagwadan oray da kayo umayo awaten dagiti a sakramento ada kayo kumaati agbalin pagwadan niya. Han nga may agkasartat ta ka madamdama ka agpinpin nalapal kay mo laeng irarib ka di baybayon ipurwak ka di kalinggan ko nanamutang ka haan nga dayja ko mati purpose na imay kay dito pasantun nyo agbiag ang arod asi sa santohan ti panagririhan nga panagkinaawatan misunderstanding conflict no daduma normal la day tao tayo nya agkamali tayo ngamhaan nga iso ti makatubeng makadadael day ta pamilyayo ta normal mat addamot pamakawan addamot panang anya naganan bumawi nga kunatay no taduma no nagkamali bumawi agbabawi bumawi kamot ti aduman nga nasaysayat nga aramiden tano dadduman no haan nga nakasagana di agasawa basit lang nga riri ka nga pinagkinaawatan no natatangsit da pukaw nawaran day panagasawa kakaasin to di anaken agtutuok to di anaken nga nawaran to di pamilya na handanton nga nahanton nga sigurado di masabayan na addaman ada gitay met nakasurvive nga ado kada ti panggap na Cherry ken Aldrin imay kay dito pasanton nyo da kayo kung mga bini nga pagasawaan namnamaen minasaya at tibungan kas ano pa nakaaramid na datoy umuna da kayo ti main actor iti daytoy nga panagasawa niya. Addaman nanang yo, addaman tatang yo, addaman kakabsat yo, ngem da kayo ti makaammo no kas ano pagsayaatan na, no kas ano kayo nga aginnanos tapno nasayaat daytoy nga panagasawa niya. Haan nyo nga iyasa ti sabali. Haan nyo nga irila iti sabali. Tamoy tayo iti lubong no daduma ka handa makatulong mangdadael. Iso nga da kayo Aldrin ken Cherry ti main actor daytoy. May kadwa kasano nga labanan nyo dagiti panubok iti biag tanagado ti panubok ti biag ti agasawa tatan. Nakadardaras ti pannakarakrak dagiti agasawa nya. Kadamit sura yo adwa. Dayta nga pintas ni Cherry siyempre tagadili dayta magpaatiw ayo ka adimat nga agpaatiw mamut ti kalingga. Kunanamot ngam no dayjay no awan ti tepel, awan ti innanos, no awan ti self-control nga mapangada kayo nalakana tayo nga guyuden ti lubong. Niso nga aginnanos, agsinnaranay kayo niya. Haang kay nga agfocus ti pagkapsutan ti tunggal maysa, agfocus kayo no anya dagiti paglaingan ti tunggal maysa kada tayo. Tano dadduma ka di maysa kayat mo apresyarem di good works na ngem sika di nakamot apresyaren ado ti kasya dagiti papansin nga asawa di nakpay panpansinan di napay ma-appreciate di effort ka kasi ka na-appreciate mo awam mamararamidan na amadi amadi nada pagkapsutan na adda mo king ka nada paglaingan na adda mo king ka kadi ja agbinigbig kayo hanggang agfocus di ja pagkapsutan dagiti aginnanos aginnayat kayo kangrunaan na kas ano nga labanan tayo dagitoy nasagraduan dagiti awaten nyo nya kalpasan dati nasantuan ami da kalaysa nasantuan to ta pamilya yon kararag idadon nyo kini Apo Diyos ta pamilya yo nayunan nyo ti kararag ti sibog ti panagasawa tap nagbalin anabunga napintas ti bunga na kararag ti sibog na kanyo nga sibugan ati madi sibugan nyo nga ti in ni mountain din nang sibugan nyo nga ti in nulbod ken linlin nipot ammo yung nga nga nasaya at jibungan na haan mabunyagan ta anak yo mabundagitin to anak yo anya ti pang sibug yo day nga pan nakabunyag kararag idaton nyo kini Apo Dios day ati rumbeng nga aramiden nyo tapno nasaya at agtalinaed napudnulat ta daytoy nga ayan ayat yo nya halada kayo mat nga naganak, congratulations. Tararamiden nyo ti akumyo akas Kristiyano, indaton nyo pala ida aging gana nga, pinabunyagan nyo ida, indaton nyo pala aging gana tatta, kaya na nga saon araramiden nyo mo ta obligasyon nyo, kadagito nga anak yo, kaituloy yo ida tulungan.
Mabalin nyo idamot nga patawidan. Mabalin nyo mga patawidan iti sao nga napintas. Ngam ti kang runaan, di pagpatulad ken karkararag niya. Di pagpatulad yung nga naganak, ken di kararag yo para kadakwada. Nga tila ko mapagamay sa ko matipagbalinan daytoy nga pamilya niya dayjay, agbalin a pagwadan, agbalin nga agbalin nga pagtuladan na Christian one, iso ti tumaudan ti nasasayaat nga tao ti kagimungan, dahil laeng mo ti panggap tayo. Hala, makikaysa kami kada kayo. Aldrin, ken Cherry, sapay kumata mapudnuan nyo dahi ti adawat yo. Kas kunakon, awan ti diyo kabailan nga sarangitan, no adda ni Apo Diyos kada kayo. Iso nga agkamang kayo, agtalek kayo ken kuana. Hanyo kabailan a panunutan ti grasya na iso nga adda na may mayat no agtalek tayo ken kuana. Itangarod Aldrin ken Cherry tumakder kayo. Dagiti naganak umay kay agtakder ti abay da ken dagiti sponsor agtakder kayo ti likodanda. Taaramidan tayo ti sakramento ti panagkalaysa. Aldrin ken Cherry, itangal daw imay kay dito, itapno patalgadan nyo ti ayan ayat nyo, babaan ti agnanayon asing galot ti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panay karkararag da iti agimong kada kayo. Tapno iburay kumati Diyos, tinabuslon a pamindisyon ken panulong na iti ayan ayat yo. Ket tulungan na kayo amang tungpal kadagiti annungen ti biag ana asawaan, kada kayo met kakabsat nang runa kada kayo nga naganak, ninong kada ninang. Dawatek kada kayo tatarabayin nyo kuma, da Aldrin ken Cherry, babaan dagiti karkararag yo ken awatin nyo ida akas baro asama nga agasawa, iti sidong tina Christian one agimong tayo. Sungbatan nyo nga rod dagitoy nga saludsod, iti amin a puso yo. Cherry, imay kamitlaang dito asibubulos tanakem mo, tapno ising galot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi, ken ni Aldrin nga asawam. Wena po. Aldrin, imay kamitlaang dito asibubulos tanakem mo, tapno ising galot mo, iti agnanayon tabagim, iti panagayat ken panagserbi, iti asawam. Wena po. Aldrin ken Cherry, sidadaan kay malaeng adu amang isuron to kadagiti anak, nga ited to ti Diyos, nga ited ti Diyos kada kayo, tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wena po. Wena po. Yan tangay kayat yo ti agkalaysa, iti sumpay latasabong mo. Agsinnango kayo, ginigang kayo ti ima, ket iyeb kasyo ti panggepyo, iti saklang ti iglesia na, babaan ti panang sungbat yo kadagitoy asaludsod, pagkurusen nyo. Basta, na sweet. Cherry, kayat mo lang nga kadwam ken asawam ni Aldrin, babaan ti seremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga ina tayo. Wena po. Yawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem mo matlaang akadwam ken asawam. Wena po. Aldrin, kayat mo matlaang akadwam ken asawam ni Cherry, babaan dati a seremonya, kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga ina tayo. Wena po. Yawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem mo matlaang akadwam ken asawam. Wena po. Waapo mi a Diyos. Ipaay mo kadi, Ipaay mo kadi. amanipod itang aldaw. Amanipod itang aldaw. Ipuso ken kararwami. Ti puso ken ti kararwami. At kay kaysada iti amin abanag. Agkay kaysada ti amin abanag. Pagrigatan man wenno patimbagan. Pagrigatan man ken pagimbagan. Kinabaknang man wenno kinapanlaw. Kinabaknang man ken kinapanglaw. Sakit man wenno salunat. Sakit man wenno salunat. Aginggat di na kam pagsinaen ni patay. Aginggat adi na kami pagsinaen ni patay. Ket ita dakay amin nga ditoy, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak ket bendisyonak daytoy asing galot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Giligang kinapatag bendisyonan mo. Ya
Bendisyonan tayo dagiti aras kin singsingyo, sumaw kiti. Taka. Ti tulong tayo aday tinagan ti Apo, sa nangaramid ti langit kandaga. Bendisyonam kad Apo dagiti asingsing. Tapno da aldrin ken cherry amang isingsing kadakwada, agtalay na idda ko mga agbiag, iti sidong tinalagda pa naginayat ken kinapudno, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo, da aldrin ken cherry nga anak mo kadagiti anay asa ni kwa ditoy daga isu da iladawan dagiti nga aras ket aramaten da ko maapangragpat ti agnanayon abiag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad daytoy nga nasantuan a Biblia ken daytoy nga Santo Rosario sapay ko mata da cherry ken aldrin nga mangusar kadakwada maibiyag dati ebanghelyo ket iburay da kadagiti tattaom. Amen. Alam di sing-sing. Alam di sing-sing. Nakasingsingan ano? Balak magsama nga singsing, sunat singsingan. Cherry, usarim daytoy asingsing, kastam ti panagayat ko, ken kinapudnok ken ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amunto pa kanan ti duang aldaw ta umanay. Alam mo, ganam pare. Kamigay, ganda. Aldrin, usaram daytoy asingsing, kastanda ti ayat ko, ken kinapudnok ken ka, tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kabil mo. May, samo umanay. Umanay haan. Nakasingsing kan pare May bulbul sa narumor ka tirabi Ay, maudi dito nga singsingan alam day aras. Ngayon, kastaman ti walit ni apong ko edi. Siniglot at dapin na pare, iti dyan Ada dyan nagti pagbagasan, ti walit na edi. Itudok mo tadi dyan dapat ta Nagrigat mo ti agilibas ida walit ni bagat mon pare. La mamen. Ganam, do nga ima. Ganam gor kanta. Itayam ije babana. Ay ayatek nga asawa. Ay ayatek nga asawa. Iyawat kukin ka daytoy nga aras. Kastanda ti panagidaton ko, ti bagikken ka, ngagpagay nga pangimbagam, ken ti pamilyata, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. When awatek ida, La ited mo. Uy, ited mo Nga namon sa mo balak mo nga mangit. Ited mo amin wan. Hanggang mangidul-dulain. Si kamat hanga data order ti parcel mo ti pangi kuamta kwartana nya. Iso na mo lamang i-deliver. I-deliveram ni baka mo ti parcel na. Data amoy ti sanikwa uri basit no amoy yung imaidan o manay nya. Uri kasano kaado no barayuboy agkurang nya. May sapay ti sanikwa inted mo laeng ti Dios nga usaren tayo para ti pagsayaatan ti pamilya nya. Ngam no hanyo makontrol iso ti mangrak-rak ti pamilya. No sanikwa ti priority yon mangrugi ti maditi pamilya yon nya.
ay priority yung pamilya yo, naginayat kayo, dagita sa nikwa, itidnan to, nagkararag kayo niya. Dahita, kaya na nga sa uwan, sa nikwa ngamin, no, ita ti pangrugyan yung aglinimod, mistras, mangrugin nga mapukaw. Iso nga agtin na luk kayo niya. So rin yung nga nasaya at dagiti itid ti Diyos kada kayo niya. Nati idulin ta dyan. Kanam. Ibanan nyo nga dwa. Dahito iti nasantuan a Biblia, nga iso tinaglaon ti sa ti Diyos. Basahin nyo, ibiyag nyo, iburay nyo. Iso ti pagsurutan nyo ti biyag nyo. Dawatin nyo ti babaan ti panangibabat niya po Santa Maria, nga iso ti ina ti pamilya nyo. Nya? Kakabsat mapadayawan na nga mangiparang kada kayo, ti kabarbaro, nga na Christian one asa nga pagasawaan, the Mr. and Mrs. Aldrin and Cherry Ego. Palakpakan tayo, congratulations. Na, agsublita dya tugaw tayo, agparintumang kayo. Tay mangsindi ti kandela, mangikabil ti belo ken cord, aramidan tayo. Kabayatan na tumakder tayo para iti kararag asapasap. Kakabsat idawdawatan tayo ti iglesia, dagitoy akakaskasar, tumakder tayo. Tati panagasawa da iladawan na ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na ako na tayo ang pagsungbat, apo denggan na kamkadi. Apo denggan. Kasyamkad apo ti Iglesia Katolika ti sangalubungan, dagiti disipulo na ken kuana, ken dagiti agserbi iti gobyerno, ti pagilian mi a Pilipinas, kumararag tayo iti apo. Kasyamkad apo da Aldrin ken Cherry, ket pagkaisaem kumangag nanayon dagiti puso da, kumararag tayo ti apo. Ilisim kad ida kadagiti pagdaksan, palag-anem dagiti rigrigat da, ken pagtalin na idem ida, anapudno ken ka iti tiyempo ti sulisog. Kumararag tayo iti apo. Riingem kad ti grasya ti sakramento ti panagkasar, kadagiti amin anasaawaan. Kumararag tayo iti apo. Kaasyam kad dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuok ken marigrigatan. Kumararag tayo iti apo. Aramidem kadi adakam amin nga adda ditoy ita napudno kami iti panagayat mi ken ka, ken iti maysa ken maysa. Kumararag tayo iti apo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Diyos, kitaem kada siya si dagiti nga anak mo, ipaay mo kad kadakwada ti panagtalin na edda na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa, ket kalpasan ti atidog ken nasingpet na panagbiag, gongguna amto kad ida iti agnanayon aragsak, agraman dagiti anak da ken mangay ayat kadakwada, gapo ken Kristo nga apo mi. Isagut mi ken ka, di Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kadapo, araraw mi ken ka, di Santa Misa, ida
nadapo araraw miken ka. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo. Kenda giti ada. Daton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Iya po atin Buwatin na kumada iti adaton kadagita imam, ket may paayo pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan dinasantuan nga iglesia na. Awatem kada ito'y daton a may paay, kada aldrin ken cherry o apo, babaen tinayat apan naripatom pinagkaysam ida, bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagda, ana asawaan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamit ken Itag-ayo dagita puspusoy agparintuman kayo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. may karigit rumbeng. Ama aman nakabalin kan agnanayon a Diyos rumbeng unay nga agyaman kamken ka iti amin a tiempo ken disso gapo ken Kristo nga apo mi. Gapo ken kuana inaramid mo ti baro apan nakitulag kadagiti tattaom. Sinubbot mo ti tao babaen ti papatay ken panagungar na. Inranod mo ken kuana ti nadyosan abiyag. Babaen ti panakikaysana ken Kristo. Inaramid mo ang makipagtawid iti agnanayon a gloria ni Kristo. Dahito iti panakaibokbok ti grasya iti sidong ti baro atulag. Mailadawan babaen ti panagkasar ang mamatalged ti ayan-ayat ti lalaki ken babae. Ket ipakita na tinadyosan apanggep ti ayat mo. Makidanggay kami nga rod kadagiti angheles ken amin asa santos sa dilangit amang ibunan nagiti gloriam ket ikantami ti panakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin naparswa. Ti langit ken daga no dahi ti pakaidayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman kan ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis. Nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga. Inakaminsangakan, manlubot isang alubungan. Inakaminsangakan, manlubot isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis, ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kadmet apo da Aldrin ken Cherry, isuda nga inka pinagtipon iti daytoy nga aldaw, ti panagkalaysada tapno babaen ta grasyam, ket matungpal da tilangen ti panagasawa, babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi, amat maturog as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tada kami amakiranod. Ipaay mo kad mata kaasim kada kami, aramidam kuma, ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kamto, ken inggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kamto kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa langit, madaydayaw, tinagan mo. Dumteng kumati pagariam, makumpal tinakem mo. Dito'y nagakakas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw dito'y di kanen mi, di patinayon nga aldaw pakawanin, dagiti paspasul mi, kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti met nakabasul, kada kami. Di na kami baybayan,
Dawatan tayo, da Aldrin, ken Cherry, ita, nga imay iti altar, ti apo tarugyan dati biyag anasawaan, tapno, ti panakiranod na tinasantuan abagi kendara ni apo tayo Heso Kristo, kan kanayon laeng nga nalagda ti ayan ayat da. Apo si pakumbaba kami amang idawdawat kada Aldrin, nga ita nakikalay sa ken ni Cherry, iti daytoy a sakramento, ipaay mo kadi, ipaay mo kad kadakwada tinaboslo na pamindisyon mo, tapno agragsak da kuma iti ayat nga insagot mo iti agassawa. Sapay kumaapo taday dayawin da ka iti tiyempo ti ragsak da, ken agkamang da ken ka iti tiyempo ti ladingit da. Maragsakan da kuma, ti panakatulong mo, panangtulong mo kadakwada, kadagiti trabaho da, ken ti panakaammo da, nga adda ka kadakwada, kadagiti kasapulan da. Agkararag da kumaken ka iti gimong, dagiti tattaom, ket agpaneknek da maipanggep ken ka iti sangalubungan. Maaddaan da kumati atidog a panagbiag, agraman dagiti gagayem da, ket makipagtaeng danto kuma iti nailangitan a pagariam, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. O apo mi a Heso Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kuma, ngadda kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mahikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingong may kakanyat, nang ti may salaang nga sao, mapaimbagton. Inayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Ikatano kanayat nga ipakita ti tao, isut panangited na ti biag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Iti gagayem ko, tungpalen nyo tibilin ko, saanen nga adipen tiyawag ko,
ti Ama kada kayo aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Saan na da kayo't nang pili kanyak, no di ket siya tinang pili kada kayo, dinutukan kayo agbunga itiado, ket malayon kuma ti bungayo agiinayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Manakabalin amin a Diyos, sapay ko matati sakripisyo ngay daton mi, ken ka, ti Eukaristya anak iranudan mi, palagdain na ti ayan ayat, da Aldrin ken Cherry, ket ipaay na tanamaan at tulong mo, gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Aldrin ken Cherry, itatanaawat nyon ti sakramento ti panagasawa, ipaganitgat ko kada kayo, ngagbiag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Cherry, ayatem ni Aldrin nga asawam, ket agbiag ka ana imbag nga agtagibalay, agtalinaid ka kumaitisidong ti pamati ken ayat. Aldrin, ayatem ni Cherry nga asawam, akas ti panagayat ni Kristo ti iglesia na makipagbiag ka ken kuana itisidong ti panagbuteng iti Dios. Ti apo adda kuma kada kayo. Aldrin and Cherry, agdumog kayo taawaten nyo tinadaig a pamindisyon. Ipaay ko ma, ti man nakabalin amin a Diyos, ti ama ti ragsak na kada kayo, ken ti bendisyon na. Amen. Kaasyan na kayo kumatibugbog tong nga anak ti Diyos, ket tarabayan na kayo, iti tiyempo ti rigat ken namay. Amen. Iburay ko maakan kanayon ti Diyos, Espiritu ti ayat na kadagiti posposoyo. Amen. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu Santo. Ngalpasen tinasanton amisa ken panagkalaysa da Aldrin ken Cherry intayon iti ayat ken kapya ti apo agyaman tay ti Dios. La kisumon ta palakpakan na kayo. La uy ipapaot mo goray ka labalbalyam hindi pa na picture. 1 2